Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 23 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, shaqzanq naqngae nuima zif-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 91 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-anr khartanq shar-eu tsawrhaq deuq, Baoq huiq-eu Miqyaer hawpir-eu uqmov kharjawr-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr heulof-aer aernya mae. Nawr-aq, ngaq-anr ngaeqghae hawpir-eu ghaq mae. Nawr-aq, ngaq-euq Miqyaer mae. Nawq-anr ngar ghoe-eu ma. Maqmawr nya-eu guv-eu gav-eu jeq dawqtawvluf hawr-eu, shir-eu nar-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf nawq-anr hawpir taef-a. Aqyawf-euq aqdanr nae nawq-anr khawvkaq-awr, aqyawf bosav ngaeqghae-eu lafkhoer nawr nuisar of taef-a. Aqyawf-euq sarjax zif-eu jeq nawq-anr hawpir naeqlaf taef-a. Uqcif paw nawr khanqlanr khar maqza-aer, darghanr paw lavcoeq lavciv lar gar maqya guv-a. Yawzanr ngae keuvle-eu nargawr gawrma-anr yadzeur-ir-awr, nanrghanr paw saeflar nya-eu yawhaiq jeq-anr yabuq-ir taef-a. Nawq-euq dawqpae tiq her ghaq yashir-awr, nawq-euq yawtaw tiq muir ghaq yashir khawf, nawq-anr tiqjeq maqguq lar-a. Haiq-eu tsawrhaq deuq-anr aqjox-aer khaeqnaeq gar nawr ya hawmawr taef-a. Sanqpaq Miqyaer hawpir-eu uqmov nawr jawr-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq nae bi hawpir-euq mirnae, luq-ir saer-ir-eu jeq-anr nawr yadzeur-ir-awr, guv-eu gav-eu jeq nawq-euq nymr dawqpae maqoe keuv-a. Nawr khar ir kharlar gar bi hawpir-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer deuq-anr Miqyaer dawq bif taef-a. Khaqlo-anr nawr maqya tanq nar-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer khoerdeuq nawq-anr ciqdir taef-a. Arlavjaqshir hawr-eu arlawr-anr nawr tsawqnawq nawq taef-a. Guvlar paq-aer ghae-eu arlavjaqshir hawr-eu dofkhav-eu arlawr-anr nawr khoerlof-aer tsawqnawq nawq taef-a. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar kakhof-awr, ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer mae laer khar siqnya-eu deuq-anr ngar hawpir ma. Aqyawfmaf ngaq-anr kur ngae ngar narhaq naeq ma. Aqyawfmaf shaq ngae zanq ngae, ngar aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr, kakhof-awr ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Zirbaw za-eu guiqlanq bif-awr, ngaq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bif ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Zaqdeuq yawqha aqda-euq garkawv khanqsaer jaev mawf-eu mae. Nymrkaq taf-eu deuq dawq ngaeq ngaeq gar nawr khoeq narhaq nar, zaqdeuq, ngaq da-aq, nawqda huiqmaq tser anr mae laer maqsiq. Ngaq da-aq, nawqda nav taef-aer maqganr-a laer aer gar yagaq taef-a. Aerkhawf, dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu khanqsaer jaev-eu dawq-aq, ngaq da-aq, nawqda maqtser, ngaq da-aq, nawqda navmaqtser khavdzaeq mae laer aer-eu khoer mae. Dawq heudawq-aq, ghaq khavdui dui-eu saqtiq bif-eu dawq mae. Nawr navmaqtser huiq-eu aqli tiq ghaq na, nawq-anr yaeqbawq-aer janrlar nar-aq, nawqda oe-awr aqyawf-anr diq-eu uqtaf, aqyawf-euq aqda-anr khawf diq taef-a laer aermawf-eu dawqtsuif mae. Tiqpuq siq lafkhoer nawqda aqcawq navmaqtser khavdzaeq mae laer jan-eu jeq-aq, guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae maqgar duidui mae. Khoermirnae, aqdui-euq Miqyaer baoq huiqdui dui gar ngar nuikhanr shir duidui-eu ma. Aqyawf-anr ghaqler-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aermawf-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur-a siq. Nawr hawr-eu ngar ghae aqyawf hawpir-eu uqmov jawrluf-eu mae laer aermawf-eu mae. Khoermirnae, jaceuq-eu cardawq bof-eu ghaq uqcif paw guvkhar maqza-aer, nanrghanr lavtsoeq-eu maqjav laer khaqduq ni aerpeuq-eu mae. Iqnan aqjeq keuvle-eu maqkaq, nymq-mr aqjeq pyeufluf-eu maqkaq, nawr yawdaef daef-eu lafkhoer, nawq-anr Miqyaer-aq yawqjeq navluf navmaqtser ghaq khavdzaeq-eu mae laer aer gar taqngae. Khoermirnae, nuima zifdan ni bijav-awq. Dawqtawvluf-anr ghaqler-eu aqyawf nawqnaeq-aer jawrluf-eu lof-aer, doer duidui-eu jeq-anr khawf bimuiq lar nya-eu mae. Aqda Miqyaer-or, ngar shaqzanq naf ngae, nawr baoq huiq-eu lafkhoer naqdan nyani maeqlaf. Ngar kharguv-eu jeq dawqtawvluf navmaqtser nawr baoq huiq gar, ngar nuima huiqnya-eu guiqlanq huiqmir-a. Aqdui-euq huiqdui dui-eu shaqzanq navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqdanae daef-awq. Nuisar zar-eu lafkhoer, mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqdanae daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqdanae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr jeq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqdanae ngar daef-awq. Nuisar ya-eu lafkhoer, mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqdanae ngar daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqdanae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr nya lafkhoer, sheuqghae bosav-awr jeq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Yawq jaceuq ma jir.